Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo tikulandireni tsiku la lero la namba 7 pa mwezi wa Novemba chaka chino cha 2025. Ndipo monga tanenera mbuyomu kuti tikuyandikira kumapeto kwa chaka cha Eklezia. Chaka cha Eklezia chimatera pa wiki namba 34. Ndipo pa wiki ya namba 34 yo ndi pamene timachita chaka cha Kristu Mfumu, cha Kristu Mfumu. So kusonyeza kuti apa ndi 31 tasala ndi 32, 33 then 34 tiseke chaka nkuyamba nyengo ya Adventi. Tione mawu atu asiku la lero. Mawu oyamba auchokera mukalata ya Paulo oyera kwa Roma mutu wa namba 15 nimeya 14 mpaka 21. Amene akutwerengera mawu oyamba ndi Gift Karonga kuchokera Kulunta Television. Ndipo mawu mtenga wabwino asiku la lero ni mtenga wabwino ochokera mtenga wabwino wa Luka mutu wa 16 nimeya 1 mpaka 8. Ndipo mulindine Father Norbert Kashija, Archpan cha Montfort Missionaries SMM, a station manager Alunta Television. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Roma. Abale anga, ine mwini wake sindikukayika konse kuti ndinu anthu akufuna kwabwino ndithu, ndipo anthu oziwa zinthu, ndipo mumatha kulangizana. Komabe mkalata ino zina ndakulemberani mopanda mantha konse, kuti ndikukumbuseni zimenezo. Ndalemba motero popeza kuti Mulungu adandikomera mtima pakundipatula kuti ndikhale mtumiki wa Khristu Yesu kwa anthu a mitundu ina. Adandipasa ntchito yolalika uthenga wabwino wa Mulungu ngati wa msembe, kuti anthuwo akhale ngati msembe yokomera Iye ndi yoperekedwa mwa Mzimu Woyera. Sono pokhala ndine wake wa Khristu Yesu, ndikunyadira ntchito imene ndikugwirira Mulungu. Sindizalimba mtima kulankhula za nkhutu kena ayi, koma zokhazo zimene ndimachita kudzera mwa Khristu, kuti ndithandize anthu a mitundu ina kumvera. Zimenezi ndidazichita ndi mawu anga, ndi ntchito zanga, ndi zizindikiro ndi zidziwitso za mphamvu zochitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Motero uthenga wabwino wonena za Khristu ndidawulalika kwathunthu ku Yerusalemu ndi ku dziko lozungulira mpaka ku Iliriko. Masiku onse ndinkayesera kulalika uthenga wabwino kumalo kokhako kumene dzina la Khristu linali lisanamvekebe. Ndinkaopa kumanga maziko amene munthu wina adayika. Paja malembo akuti, anthu amene sadawuzidwe za Iye azaona, amene sadamve za Iye azamvesa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Tiwerenga mtenga wabwino wa Luka mutu wa 16 nimeya 1 mpaka 8. Pa nthawiyo Yesu adauza ophunzira ake kuti panali munthu wina wachuma amene anali ndi kapitawo wake. Anthu adadzamuneneza kapitawoyo kuti ankumwaza chuma cha mbuye wake. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namfunsa kuti, "Nchani chimene ndikumva za iweyo? Undifotokozere za ukapitawo wako, pakuti sungakalenso kapitawo ayi." Apo kapitawoyo adayamba kuganiza mtima mwake kuti,
ndichite chiyani popeza kuti mbuye wanga akundilanda ukapitawo? Kulima ayi ndilibe mpamvu, kupempha ayinso kundichitisa manyazi. Chabwino, sopano ndadziwa choti ndichite kuti anthu akandilandire ku nyumba zawo ukapitawo ukanditera. Motero adayitana angongole a mbuye wake mmodzi. Adafunsa woyamba kuti, kodi uli ndi ngongole yotani kwa mbuye wanga? Iye adati, mafuta muyeso okwanira msuko 10. Kapitawo adamuuza kuti, nayi kalata yako ya ngongole, kala pansi msanga ukangolembapo misuko 50. Adafunsanso wina kuti, nanga iwe ngongole yako ndiyotani? Iye adati, tirigu wa muyeso wokwanira matumba 10. Kapitawoyo adamuuza kuti, nayi kalata yako ya ngongole ungolembapo matumba 53. Apo mbuye wa kapitawoyo wonyenga uja adamuyamikira chifukwa cha kuchenjera kwake. Pajatu pokala ndi anzawo anthu ongokonda zapansi pano ngochenjera koposa anthu okhala mukuwala kwa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale anga okondeka, mawu a Mulungu amene tawamva siku la lero makamaka zikuchitwisa chidwi mawu a mthenga wabwino kuti kodi Ambuye Yesu akumuyamikira kapitawo wonyenga uja? Iyayi. Koma Ambuye Yesu popereka fanizo lina lililonse amafuna kuti titengepo phunziro. Ndipo fanizolo litakukala ngati nkani, koma mkati mwa kaniyo mumakala phunziro limene Ambuye Yesu akufuna kuti atani apereke. Ndipo tiyeni tione kuti Ambuye Yesu akuti chani pankaniyo ya ukapitawo. Koma tiyambe mawu woyambaja. Ineyo zinandichitisa chidwi pamene Paulo woyera uja akulembera anzawo. Akuwauza kuti ndikudziwa kuti mukuziwa bwino zinthu. Ndipo akuyayamikira kuti ine mwini wake sindikayika konse kuti ndinu anthu akufuna kwa bwino ndithu. Ndinu anthu oziwa zinthu. Ndipo mumata kulangizana. Ndikuziwa. Komabe mkalata ino zina ndikukulemberani mopanda mantha konse kuti ndikukumbuseni zimenezo. Abale ndalongo, pozindikira kuti anthu akudziwa bwino sinkani yoti itilekeretse kapena itileperetse kwatumikira komanso kuwakumbutsa. Tili ndi anthu ambiri pakati pathu amene timaziwa kuti uyu ndi wolimba mtima, uyu ndiye ayi ndi wolimba mtima pa moyo wawo wa Chikristu. Koma ndizoona mukudziwa kuti munthu akuvutika mumtima. Chisanzo chake amene timamutchula woyera, Teresa woyera wa ku Calcutta. Mudayari yake analemba kuti anavutika kwambiri ndi dryness, spiritual dryness. Kumva kuti uli kutali ndi Mulungu, koma kuyesesa munthu kupempera kuti zisinte
osaona. Pamene ife timaona muntu woyera, muntu wachikhulupiriro, koma muntu muntima akutani ankavutika. Ndimene zimachitikiranso kuti timata kukhala kuti pamoyo watu muntu yotikuona ngati muntu wotumikira, wofuna muntu amene ali wampamvu pamoyo wa uzimu. Komabe ngakale ali wampamvu akusowekanso kuti tizimulimbikitsa. Ndi zimene Paulo akuchita ndi abale yake. Akwakumbutsa kuti ndikudziwa kuti mukuziziwa, komande ndikutumikireni nanenso ndikukumbutseni. Mbale watuja, nzatuja wolimba mtima, tizichita nthawi nkumukumbutsa, tizichita nthawi nkumukumbukira, kumpasa moni, kukawafunsa za uzimu, kukafunsa kodi moyo wanu wa uzimu kuyenda bwanji pano. Mungatiuze zotani pa moyo wa uzimu wanu, chifukwa ambiri akuvutika mtima. Mwakachetechete kuona kuti anthu amene timaona kuti akupempera ungopezeka kuti munthu uja watani wazimangirira. Chifukwa ife tinkaona kuti uyu ndi wampamvu, osadziwa kuti mwini wakeyo amavutika kwambiri mtima. Ngakale akuziziwa tiziwatumikira. Kudzera mwa Khristu tikukwaniritsa zonse. Khristu ndiye amene amakwaniritsa zonse mwa ife. Chifukwa tikumbukire kuti tazikumbutsa dzulo kapena zana kuti Khristuyo ndiye amene amagwira ntchito mwa ife. Mubatizo watu ife moyo watu udafa. Umene ukukhala mwa ife ni moyo wa Khristu. Ifeyo tilibe kanthu kupatula zimene tili nazo mwa Ambuye Yesu Khristu. Ifeyo ngata Khristu tilibe kanthu kupatula zimene tili nazo mwa Ambuye Yesu Khristu. So, mkalata ya Paulo era kwa Roma tipunzire kuti having trust in others does not free us of a responsibility to minister to them. Having trust and faith in our friends, in our brothers, it doesn't take away responsibility to minister to them from time to time, as we have seen Paul doing in his letter to the Romans. And also, kuti Christ accomplishes everything within us. Ntchito ndi za Ambuye si za ife. So, ngati tikufuna kunyada, tinyade mwandani? Mwa Ambuye. Tinyade chifukwa cha zimene Ambuye wachita mwa ife, kunyada kwa bwino kumeneko. Mawa mtenga wa bwino. Fanizo la kapita uja. Ambuye akufuna kuti tipunzirepo chani. Tikoza kutengapo mapunziro ambiri. Koma ineyo poona punzirori ndinangoganitsa anthu aja amene amatitumizira ma message onyenga pa mafoni, ma message onama, kunamiza kufuna kuti akutengereni pini yanu, akubereni. Ena amatumiza mso mpaka na ma emails mwatumu. Kuti basi ifeyo tili mukampu yakuti tili ndi milioni zakuti za dola, inuyo Mungu titumizira, Mungu kutipanga kontakti, tikupasani zonse zoyenerera mukatenge ndalamazo. Amabweresa njira zaso pano siku ndi siku zofuna kuti afike muchani kanu mu account mwatu atapekwa. Antuwo siku ndi siku akuganiza. Pepani, komanso antu a business landscape kapena njira yopangira business ikumasinta siku ndi siku. Mumbuyomu antu akabweresa katundu ngati kuchani kukaunjika kuja kungoyika antu abwere azatenge. Koma apapa njira za sinta. Ukamadusapo ankoro bwanji tiguleni, sister tabwerani. Koma inu brother mukuti chani kodi, taunani nsapato hii, taunani trouser yo ita ukala ya mwana koma kuitana ankoro mukoza kukwana atu mtrouser hii. Akupeza njira, akusinta kapangidwe ka business. Ife mu ufumu wa Mulungu, ntchito yatu yofarisa utenga wa Mulungu, ntchito yatu yotumikira Ambuye, nafenso tikusinta choncho kapena ayi. Ndizimene Ambuye akutibuza
kuti anthu aja akuganiza kwambiri mene angabwirire ntchito zawo, koma ifeyo kuno tikungokhala static. Ambuye akufuna kuti we should read the signs of time, tiziwerenga za nthawi ndi za nyengo. Para anthu ena mpaka na pano akungonena kuti koma ayi zomalalikira pa wireless kapena zomalalikira pa internet nzopanda ntchito. Which generation are we in? Taona nzatu ena kumalalikira pa TikTok, ena akulalikira pa Instagram. Christ is there. Chifukwa anthu ali konko. Kumene anthu a Mulungu alili ndi kumene Mulungu alili, tipeze kumeneko. So Ambuye Yesu akufuna kuti nafenso tizikana ndi maganizo otero kuti mu ufumu wa Mulungumo tisamangokhala timbuli kuti chifukwa chakuti tili mwa Khristu ndiye kuti atichitira zonse. Khristu atipasa kale nzeru, tizigwiritse ntchito. Tizigwiritse ntchito pochita zinthu zoyenerera. Osati kuti tilingale ngati kapita uja nkumangochita zinthu zonamizira, zinthu zonyenga. Ayi, koma tizigwiritse ntchito nzeruzi mwaubwino. In a constructive way, we need to be innovative in the proclamation of the gospel of Christ. Ndi kuitana kwa Mulungu. Ndipo nimanena kuti anthu aja amene amafuna kutibera ngati pa mafoni ndipena, they are very innovative. Messages amangochulukisa cholinga atape ndalama ija. Nafenso titatero mu ufumu wa Mulungu kuti polalika mawu a Mulungu, pofalisa mawu a Mulungu, tizikala wochenjera chotero. Anthu ambiri bwenzi atafika pamaso pa Mulungu. Tiyeni tipemphere limodzi ndi amayi Mariya kuti nafenso mu nyumba mwa Mulungu momwe tigwire ntchito zathu moyenerera, tikale oganiza modzama pobweretsa njira zabwino zofalitsira mthenga, njira zabwino zolalikira Ambuye. Ambuye akhale nanu.